Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. La nabiyya wa la rasula ba'dah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Hadirin kiram, para pengasuh, pengurus, santri-santri putra seluruhnya, kelas 6, kelas 1 sampai kelas 6, kamu masih dikategorikan saat ini santri pondok pesantren Al-Islam. Maka dengan nama santri ini adalah termasuk nama yang terhormat bagi kamu. Maka kehormatan inilah harus kamu jaga sampai manapun dan kemanapun, di mana saja kamu harus menjaga nama santri. Masyarakat pun kalau menghadapi santri mereka sangat hormat, sehingga kamu walaupun bukan putra yai, kalau di masyarakat tentu masyarakat akan manggil Gus. Kalau orang Gus Al-Islam, kalau putri Ning, lagi tafaulan dengan yaitu putra yai. Maka penghormatan ini harus benar-benar kamu pertahankan. Apalagi kelas 6, walaupun kamu sudah bebas dari pelajaran, ujian, tapi kamu masih termasuk nama santri Al-Islam. Jadi semua kegiatan yang ada di Al-Islam harus diikuti, tidak pilih-pilih. Walaupun kamu sudah menjadi orsa, jangan organisasi santri untuk alasan tidak mau ngaji apapun. Maka saya pesan kepada Pak Jono atau Pak Yai Hanafi, mungkin kalau nggak ada santri, nanti saya serahkan kitab saya untuk dibaca di depan anak-anak. Ini untuk ngaji, artinya menjadi korek. Kalau tidak mau ngaji, ya maka seluruhnya mendigani Bapak Yai Sujono harus semua ikut kegiatan di pondok pesantren Al-Islam ini, mulai dari kelas 1 ataupun kelas 6. Nah, kelas 6 karena akan bisa, maka tinggal lihat adik-adikmu sunnatan hasanatan, perjalanan yang baik, agar supaya adik-adikmu kamu nanti mencontoh kepada kamu sekalian. Nah, makanya dengan tinggalan yang baik ini, sunnah hasanah ini, nanti kamu akan juga membawa kebaikan pula kalau kamu nanti seandainya meneruskan di pesantren yang lain ataupun ilmu di kuliah ataupun yang lain. Semoga nanti kamu mendapat ilmu di sini bisa diridhoi oleh para asatidz dan asatidzah, sehingga Allah pun juga akan meridhoi dengan ilmu yang diberikan oleh para asatidz dan asatidzah. Semoga barokah, manfaat, murakab di masyarakat. Allahumma amin. Untuk pembukaan kita tidak panjang, nanti dituliskan tahlil. Maka kitab Thaqa'iqul Akhbar ini salah satunya kitab yaitu yang menerangkan masalah kejadian-kejadian umat manusia, Nabi, kejadian bumi, langit, dan kejadian-kejadian yang ada di muka bumi ini dijelaskan dalam kitab Thaqa'iqul Akhbar. Sebelum kita mulai, mari kita tawasul untuk membaca Fatihah kepada para mu'allifin, para muslimin, para ulama, amilin, syuhada, sholihin, para guru-guru kita
kita. Semoga dalam bulan Ramadan nanti kita diberi kekuatan lahir dan batin, diberi kekuatan fisik dan jiwa kita, sehingga untuk menempuh perjalanan yang berat dari Allah, ujian yang berat dari Allah berupa puasa nanti diberi kekuatan, sehat lahir dan batin, sehingga kita penuh dalam bulan Ramadan ini adalah mengadakan pengajian-pengajian karena yaitu agar supaya kita mendapat barokah atau tabarukan kepada para mu'alif pengarang kitab dan para guru-guru kita, para aulia, syekh wa sholihin wal ulama amilin lan para pendiri pesantren al-Islam secara menyeluruh, para asatidin wal asatidah. Bismillahirrahmanirrahim. Liridwa'i lalafi syafa'ati rasulullah karomati awliya illah wa bina ma'onati sholihin. Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Khususan dari Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ashabihi wal khulafaur rasyidin Abu Bakar Hadir radhiyallahu anhu wa khususan nasri katrin minal muhajirin wa ansar wa jami ummatihi minal jinni wal insi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Summa jami'an Abiya ilal mursalin wa jami'an malaikatul muqarrabin wal muqarrabin khususan Sayyidina Jibril wa Mika'il wa Israfil wa Sayyidina Hamalatul Arsy wa Nabiyina Hadir wa Nabiyya Sahih Idris wa Nabiyina Isa wa Nabiyina Adam wa min Sayyidina Hawa wa ma'ana sallallahu alaihi wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Summa jami'an syari'in wal awliya al-arifin wal ulama al-'amilin wa lillahi al-ulama al-'amilin wa masrahu daman wa syukrun wa syukrun jilani wa jami'i awliya al-arba'in wa jami'an awliya al-sa'adat wa sunan kita wa ila man fadaqa bi al-qarya rusul bakai wa furu'ihim wa jami'in mu'assisin ma'ad al-islam sandalan maqbul fasbulan bi hakim hakim hamidahlan wa asadidin wal asadidat Allah kayamul wa jami'in talibin wa talibat wal mukharijin wal mukhrijat Allah jami'il mu'assisin wa jami'il mawqifin wa atifat barokah manfaat al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim wa ila man yang berlibat untuk pondok pesantren Islam Al-Fatihah. Kepada saya para guru-guru santri-santri Tolibin wa tolibat kondisi sehat lahir batin itu sehat manfaat sehat ilmu yang manfaat barokah untuk hidayah saya saudara Allah Subhanahu wa taala dibentuk tadi saya menurut berdasarkan ilmu dan hidayah saya Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas khususan lajil mu'alifin wal mu'assallifin wal fuqaha wal muwassirin wal ahli wal ahli wal nabarin wal mutasawwifin wal zuhad wal amin mu'alif Abu Hamid Al-Ghazali mu'alif di Indonesia khususan Imam Abdul Hakim bin Ahmad Al-Qadimah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki
maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin wassallam ila man hadara fi hadzal majlis wa ala kulli niyatin sholihatin dunya wal akhirah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita maknani pelan-pelan dengan sempurna, dengan diteliti, dan kalau memang lutut di harokati, harokat itu jangan lupa, karena banyak kejadian anak-anak yang diuji safahi membaca tafsir kelas 3 gak ada yang bisa, kitabnya mereka nyilih. Karena tulisan itu kalau bukan tulisannya sendiri sulit untuk dibaca. Karena tulisan ini membawa rahasia masing-masing. Kok kita penyilih ketoro bocah diuji itu gak iso moco, berarti kita pesilihan iki. Ditekoni hilang lu nggak selama kok hilang itu piye Gus. Kamu bagaimana? Kitab itu adalah ilmu. Ilmu adalah dirimu sendiri. Nah, kitab, karena sebagian ulama dawuh hati ya kuwi ilmu kuwi manggone nang pucuke pulpen. Lha sampean golek ilmu gak gelem nulis, gak gelem maknani, gayane kok kaya pinter-pinter ro. Ayo, kok gak maknani kur didelok, kur disawang. Lakoni moto tenang lino. Maka sebagai santri nama baikmu harus kamu pertahankan. Bismillahirrahmanirrahim. Sun ngaji kelawan nyebut asmane Allah. Niat ingsun ngaji kelawan nyebut asmane Allah. Sifate Allah Ar-Rahmani, zat kang paring welas asih, udah paring Rahman welas asih ing dalam dunya lan akhirat. Artine dunya akhirat kuwi senajan to wong kuwi ndugale kaya ngopo, maksiat kaya ngopo nyang Gusti Allah, bahkan syirik yang Gusti Allah, orang-orang kafir pun kalian Allah tetap diberi belas kasihan. Mula sifatnya Allah zat welas asih dunya lan akhirat. Ar-Rahim itu zat kang welas asih ing dalam akhirat belaka, khusus bagi orang-orang yang di surga. Sifat rahimnya Allah. Ayo dimaknani ilmu nggone nang pucuke pulpen. Dieling-eling ilmu kuwi nggone nang pucuke pulpen. Nek gak tulis, gak iso tulis, itu ya ora oleh ilmu. Alhamdulillah utawi sekabeh puji patang keperkara niku ya termasuk kudus ala kudus, kudus ala qadim, qadim ala kudus. Jadi qadim ala qadim. Alhamdulillah utawi sekabeh puji iku lillahi tetep kagungane Allah, ditambahi tetap itu tidak mantap. Segala puji ini hanya Allah yang bisa dilem, sing bisa dipuji, disanjung. Jadi segala puji bagi Allah. Sanjungan ini terhadap Allah saja yang berhak kita sanjung. Dari kesampaian ngelem, kelas namanya ganteng-ganteng wis arep khatam wis arep arti wisuda, arep nompo wisuda lah bareng berarti lewat meleketo baik. Jadi maka kalau orang lagi dilem disanjung, berarti sanjung berarti lem beda. Iya gue meleketo. Nah itu si Allah yang tetap mula ditambahi tetap ini mudah mantapnya hati. Alhamdulillah sekabeh puji iku lillahi tetep kagungane Allah.
iku lillahi tetep kagungannya Allah. Kalau maknani latihan yaitu pakai Arab, Jawa, Arab, jangan Latin. Santri kok didelok maknane Latin, golek delok bukmu piye, lek delok bapakmu. Makanya masih mukadimah itu dibagi, ditertibi. Jadi bolong tengah bu, jadi tengah gambar cacing bu, bola ruwet bu, itu taruh turu. Alladzi yadat iku lillahi tetap kagungannya Allah. Alladzi yadat, alladzi yadati harokati, penting harokat. Kamu masih membutuhkan, sangat membutuhkan. Itu kali saya pegang sampun lancar nau sore pun. Alladzi yadat hadana kang nuduhake sapa alladzi ing ingsun. Hadana kang nuduhake sapa alladzi ing ingsun. Bisangu pas nem bisa mulai ki besok ning yaya jadi wacane kita pun maca kita kudulan. Jadi pegawai di KOA ini termasuk di Departemen Agama bisa lulus, yaitu membaca kitab kuning, termasuk sekarang menjadi pengurus yayasan. Bapak Haji Tohari mantune Pak Safruddin, kalau Ustaz Safruddin itu bisa diangkat menjadi kepala naib, diuji dengan membaca kitab gitu, kitab salat, sehingga lulus, akhirnya menjadi kepala naib. Sekarang itu ngurusi bab haji itu, termasuk anggota yayasan di Pondok Pesantren Al-Islam. Banyak sekali kitab ini, selain mendukung nahwu sorot kamu, selain juga kitab ini juga termasuk mendukung yaitu bahasa Arabnya, karena tidak ada kitab yang tidak bahasa Arab, semuanya bahasa Arab. Maka dibutuhkan oleh yayasan, santri harus pandai membaca kitab kuning dan berbahasa Arab dan Inggris. Itu yang dibutuhkan oleh yayasan, harus pandai membaca kitab kuning. Hadana kang nuduhake sapa Allah ing ingsun, nuduhake lidinihi maring agamane Allah. Jadi Allah memberi petunjuk kita lewat agamanya Allah. Dengan agama inilah maka kita mendapat petunjuk dari Allah. Lidinihi maring agamane Allah. Alladzi dia Allah zat tadi. Alladzi zat akmalahu. Alladzi zat akmalahu wartaduhu wassalatu wassalamu ala nabiyyihi sayyidina Muhammadin alladzi ijtabahu min khalqihi wastafahu wa ba'du fa'aqulu alladzi yadat utawa Allah akmalahu kang nyampurnaake sapa alladzi ing din, akmalahu kang nyampurnaake sapa alladzi ing din. Allah yaitu sifatnya maha menyempurnakan sesuatu yang kurang, termasuk agama yang disempurnakan oleh Allah yang dibawa kanjeng Nabi. Makanya kanjeng Nabi Muhammad ini termasuk penyempurna segala umat manusia niki. Cara bangunan ngono kanjeng Nabi iki kalek terpusing. Jadi kabeh wis komplit, rasul dulu dakwahnya sudah komplit, agamanya, tauhidnya, hukum-hukumnya, tinggal penyempurnaan terakhir adalah kanjeng Nabi. Cara bangun omah itu karek yang terpusing dhuwur dhewe. Makanya akhirnya kanjeng Nabi seluruhnya agama-agama yang diturunake kali Gusti Allah niki
sing paling sempurna inggih punika agamane awake dhewe niki sing dibawa Kanjeng Nabi. Akmalau kang nyampurnake sapa alladzi ing din wartaduhu lan ridani sapa alladzi ing din wartaduhu lan ridani sapa alladzi ing din. Gusti Allah memberi ridho datang agama kita niki ke satu-satunya agama sing paling dipun tampi dari Allah diridhoi adalah agama Islam. Wa ma adahu fahuwa dolalun, dan agama selain Islam adalah dolal, tersesat. Wartaduhu lan gridani sapa alladzi ing din wassalatu utawi tambahi rahmat ta'lim doa kita terhadap Nabi Rasul. Wassalatu tambahi rahmat ta'lim wassalamu lan keselamatan wassalamu lan keselamatan. Keselamatan itu tidak hanya yaitu selamat neng dunia, bahkan diteruskan selamat neng akhirat. Mergo ditambah al niku lam takrib niku bisa yaitu sumrambah berentek nyanggone teko akhirat keselamatan di Kanjeng Nabi melu awake dhewe ngekeh-ngekeh donga nyanggone Kanjeng Nabi, walaupun Kanjeng Nabi iki seandainya ndak membutuhkan doa niku kok umpama memanggil turah saking Kanjeng Nabi baline nggih ten awake dhewe iki demi kita semua ini, maka perbanyaklah sholawat, membaca sholawat ini. Wassalamu lan keselamatan niku ngala nabiyihi, moga tetep ing atase nabine Allah iku ngala nabiyihi, moga tetep ing atase nabine Allah. Wong Gusti Allah wae yang Kanjeng Nabi niku menghormati, sangat menghormati. Tidak pernah Gusti Allah nyebutake asma Muhammad wonten ing Al-Qur'an itu enggak ada. Padahal nabi-nabi yang lain semua disebutkan ya Ibrahimu, ya Yahya, ya Musa, dan nabi-nabi yang lain. Dan Kanjeng Nabi enggak pernah disebut ing Al-Qur'an ya Muhammad, itu enggak ada. Adanya ya Rasul. Ya Rasul, karena apa? Gusti Allah memberi dari namanya khitabnya khitab ikram, memuliakan, yaitu kepada Kanjeng Nabi. Seperti kamu memanggil ayahmu, enggak pernah kamu memanggil ayahmu mau namanya Bakar, no Pak Bakar kula badhe budal teng pondok nyuwun duit pamane. Mboten tahu mesti bapak utawa papa atau atau apapun ini itulah Gusti Allah menghormati Kanjeng Nabi, tidak pernah nyebut nama dengan namanya Muhammad. Ya Muhammad lho sampean njaluk duit yang bapak itu celuk bapake Pak Ibrahim, aku njaluk duit aku jangan pondok lah. Iya lho bocah iki santri arek yang Pak kowe ngono kuwi ora ditata kromo walian. Ya bapak atau abah ataupun bagaimana yang pantasnya dengan bapak, jangan sekali-kali nyebut nama bapaknya kalau terhadap ayahnya sendiri. Lah ditikoni wong liya ya bapake jenenge sinten ya disebutake. Maka kalau kamu memanggil jangan yaitu menyebut namanya, karena lil ikram, lil ikram. Kaya Kanjeng Nabi gak pernah disebut namanya Muhammad wonten Al-Qur'an. Ngala nabi ngatasi iku ngala nabi ngatasi nabine Allah. Sifate Kanjeng Nabi sayyidina kang dadi Gusti ingsun. Sayyidina kang dadi Gusti ingsun. Rupane Muhammadin, asma Kanjeng Nabi Muhammad. Rupane Muhammadin kan asma Kanjeng Nabi Muhammad. Alladzi iya Muhammad utuh Kanjeng Nabi. Alladzi ya Kanjeng Nabi ijtabahu kang milih. Ijtabahu kang milih
sapa Allah ing Kanjeng Nabi. Niki mengki kalian Ustaz Yai Sujono kapure mukadimahin dari bab yang selanjutnya besok dan sampai bulan Ramadan nanti. Ijtabahu kang milih supaya Allah Kanjeng Nabi min khalqihi saking makhluke Allah, seluruh makhluk Gusti Allah menghendaki dipun pilih yaitu Muhammad. Jadi pilihan Gusti Allah datang Kanjeng Nabi Muhammad itu ya sebagai kehendakipun Allah. Kehendakipun Allah mulakno wong-wong kafir, wong-wong Yahudi, wong Nasrani meri yang opo Kanjeng Nabi kok didadekake nabi wong kuwi keturunane wong Arab. Akeh-akeh nabi rasul kuwi keturunan Bani Israil. Orang-orang Yahudi, mula orang Yahudi selamanya tidak mungkin akan mau iman Kanjeng Nabi dan Al-Qur'an. Mergo dengki, iri dengan Kanjeng Nabi wong Arab kok dadi nabi aku mau iman gitu. Min khalqihi saking makhluk ya Allah. Min khalqihi saking makhluk Allah. Wastofahu lan nyelir itu memilih. Makanya Allah memilih Kanjeng Nabi niki. Wastofahu lan nyelir utawa milih sapa Allah ing Kanjeng Nabi. Kaumpama wahyu Nabi kecik dibebasake teko dina kiamat, nek Gusti Allah menghendaki santri alaihissalam pun bisa menjadi nabi, bisa ditumuruni wahyu. Tapi sekarang Nabi sudah ditutup, yaitu pada zaman Kanjeng Nabi Muhammad saja. Tapi walaupun ditutup, yang mengaku-ngaku jadi Nabi gitu kok yo enek, kok yo oke. Makanya banyak sekali di Indonesia pun kemarin banyak yang mengaku menjadi Nabi, diparani malaikat Jibril, ditumuruni wahyu. Lalu Gusti Allah orang ngersakne ya bangga, tidak diridai, tidak diirini. Wasofahu lan nyelir supaya Allah ing Kanjeng Nabi. Wa ba'du lan sausi basmalah alhamdulillah ila akhirih niku. Wassalatu wassalam ila akhirih. Wa ba'du lan sausi basmalah ila akhirih. Fa'angkulu monggo ngendika ngucap sapa ingsun kiai mosonen niki muka di mana mau sedikit namun seketika jenenge ditutup niki mawon. Al-babul awwalu fi khalqir ruhi al-a'zami wa huwa nuru sayyidina Muhammadin alaihi salatu wassalam. Semua kejadian makhluk Allah yaitu fi khalqir ruh niku terjadi dari nur Muhammad. Bumi langit saisine yogi bulan bintang termasuk semua makhluk Gusti Allah niku kejadiannya dari nur Muhammad iki. Jadi sebelum 1000 tahun langit lan bumi digawe, nur Muhammad sampun dipun gawe, sampun dijadikan oleh Allah. Mula semoga kita menjabat nur Muhammad keturunan, paling tidak kita bisa meneruskan ajaran-ajaran Kanjeng Nabi, karena usaha pembunuhan ajaran Nabi saat ini sudah melanda, sudah menyebar di seluruh dunia. Karena Nabi yang akan dibunuh nggak ada, maka ajarannya yang dibunuh ini. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. La ilaha illallah wallahu akbar wa lillahil hamd.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq, min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri naffaathati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم بالله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا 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 واعف عنا واغفر لنا
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ارحمنا يا أرحم الراحمين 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 رحمة الله وبركاته عليكم أهل الجنة إنه حميد مجيد إنما يريد الله ليذهب رسالته ويطهركم تطهيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم سيدنا محمد اللهم صل وسلم على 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 سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا سيدنا نور الهدى سيدنا محمد وشمس الضحى سيدنا محمد وبدر البشار سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد عدد معلوماتك ومدد كلماتك كلما وترك الذاكرون وقبرانك الغافلون وسلم ورحمة تبارك وتعالى كل صحابة الرسول أجمعين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله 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 العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم إليه توبة مغفرة توبة عبد مؤمن مسلم وارد لا يجد النفس نفعه ولا ضر ولا حيد ولا مضر نشره مستسيا بكلمتين خفيفتين على اللسان ثقيلتين بالميزان حبيبتين إلى الرحمن سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وحمده أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خير وأعظم أجرا واستغفر الله إن الله غفور رحيم
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وإن ذكرى تنفع المؤمنين ألا بذكر الله تطمئن القلوب نوينا ذكرا تقربا إلى إلى من ذكر اسمه أفضل ذكري فاعلموا أنه لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم La ilaha illallah, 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 Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa sayyidina Muhammad as-salamu alaihi wa sallam Rasulullah walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha jamal ahwali wal afat wa taqudi lana biha jamal hajat wa tutahhiruna biha jami'a al-mu'adat wa tuballighuna sallallahu alaihi jamal khairal hayat ya Allah Muhammad Bidil kulli adawai Mungkin dalam doa syifai Menurut awsal wa diyaya Wa qudillah wa ahwahidai Muslim Allah Muslim Muhammadin al-Habib al-Mahbub Syafil ilali wa farijul kurubi Wa nasalim Allah Masabit imanana Wa nawar kurbana Wa si'arizukana Wa bahusana Khairna bi khair Wa khairna bi kusna Fatimah Qawli la ilaha illallah Wa na'udika Nasudah Fatimah Binahmati Rahman Allahumma salli ala muslimin wa afina wa afina wa afina wa iyyahu syarra ma sayyidatin wa tin Allahumma salli ala muslimin fina wa sallim fina wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim ahlana wa razaqana jazidana wa qulubana wa sallim min afati dunya wa adabil akhirah wa syarri ya Allah Allahumma salli tu'minu bil qa'ika wa tardu bi qa'ika wa taqrabu bi a'taina ya Allah ya Allah Ya Fattahu ya Mu'allimna ma jahilna min hikmatika waj'alna min ibadika sholihin ya man 'allama Ibrahim al-hikmata 'allimna fi ulumuddin wa dunya wa akhirah Allahumma tahqulubna 'arifin kama fatahta qalba awliyaika ya karim bijahi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya Allah Allahumma inna nas'aluka khairul barakati 'ala man ismuhum min latifati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fina min latifati Rasulullah fina min latifati Rasulullah fina ya Allah inna taqabbal Allahumma bi rahmatika arhamar rahimin bi jahi nabiyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam taqabbal wa usi sawaba man qara'na min ayatil Qur'an wa suratul Fatihah wa suratul Ikhlas wa min al-mu'ayyidati wa ta'imatan wa suratul tasbih wa
sina rahmatan wa hidayatan wa hidayatan wa iqan wa sikran wa hijaban wa hidayatan minan nar bi qawli la ilaha illallah wa tudkhulana ila jannati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lahu warhamhu Allahumma tahrim ajrahu wa la tahrim ajrahu wa ja'al qabrahu riyadatan min riyadika wa la taj'al qubratan muqaffiratan niran ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lahu wa tub tawbatahu wa wasi' madkhalahu wa nawwir qabrahu kama nawwarta al-ardu bi nuri syamsika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana Allahumma sebab kalau derajat wa kafil lama saya roda wa dakhilhum jannata ya ayyatuha sulmaina irji'u wa qulibin wa qulibin jannati bi arhamar rahimin. Allahumma qul dunubana wa liwalidayna wa ya rabbana subhanahu wa ta'ala wa la taj'al li qulubina ghillan lil ladzina amanu Allahumma rabbana taqabbal minna innaka as-sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antal tawwabur rahim. Fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa adkhilna al-jannata ma'a abrur ya aziz ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.